بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Жакъа нилъеца цӀализе бугелдасан ккола الباب الثاني عشر, 12-абилеб баб ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀяалдасан, في آداب النكاح, никахӀалъул адабазулъ жиб бугеб. Ва нилъедаги лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьаб масъала жиб букӀи, жакъасеб къуялъ гӀемер жиб хӀалтӀизабулеб масъала киназдаго гьоркьоб, цуяз бегьизабун, цуяз бегьизабичӀого, кин нилъеда гьаб масъала битӀун бичӀчӀилеб, гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда лъазе ккола бегьиги бегьунгутӀиги гьеб нилъеде тӀамун тараб иш гьечӀеблъи. Гьеб букӀи Аллагьас Къуръаналда бихьизабураб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисаздаги рехсараб. Масъала жиб бегьизабураб, тагӀаддуд, ай руччаби рачи. Амма шурутӀалги арканалги цӀунигун цадахъ, нилъеда лъазе ккола букьараб шаргӀияб хӀукму жиб мугьмалго тӀаса-масаго бусулареблъи, гӀакъидаялда хурхараб букӀа гьеб, шаригӀаталда хурхараб букӀа гьеб, жиги-жуги тӀарикъаталда хурхараб букӀа гьеб. Гьишам Бургьани абун, Шамалъул бергьарав гӀалимчиясда рабитӀаялдасан цӀехедал ниж тӀуцебесеб курсалда ругеб махалъ дарс лъугӀун хадуб, гьес кьураб жаваб нижее кутакалдасан букьана, гьеб жо бугила, жиб бегьулеб жо, عند أهلها, гьелъул агьлуялда аскӀоб, амма مع شروطها وأركانها, гьелъие рихьизарурал шурутӀалги арканалгун цадахъ. Гьелъ нилъ рунлъизе ккола бусурбаби, нилъеца бусулеб хӀукму шурутӀал цӀунун, арканал цӀунун нилъеца бусизе, гьедин бусичӀунани, нилъ ккола нилъеца шаргӀияб хӀукму абун, шаргӀияб хӀукму гуреб жуги бусун, нилъеегоги цугидазеги балагь нилъеца гьабулелъун. Ал-Имаму Гъазалияс Мухтасарул ИхӀяалда хъвалелдасан ккола: اعلم, дуда лъайила, أن العلماء, гӀалимзаби, اختلفوا فيه, гьелъулъ жудур хилаф бугелъул, حتى ذهب بعضهم, гьезул цо багӀал ана, إلى أنه أفضل, гьеб хирияб бугин абун чӀужу ячи, أفضل من التخلي لعبادة الله تعالى, Аллагьасе гӀибадаталъе жив гӀицӀлъиялдасаги. واعترف آخرون, цогидал мукӀурлъана, بفضله, ай гьеб хирияб букӀиналда, ولكن, кинниги, قدموا عليه التخلي, гьез гьелдаса цебе гьабуна гӀибадаталъе чӀей, ما لم تتق النفس إلى النكاح, никахӀалде, чӀужу ячиялде чиясул напсалъул цӀикӀкӀун шавкъ ккечӀебгӀан заманиялъ. ИхӀяалда хъвалелдасан ккола, ай, тукъанан шавкъ ккеялъила, يشوش الحال, чиясул хӀалалъе мишаят гьабулеб, гьединанго живги ахӀулев жимагӀалде, ай хъизангун жив данделъиялде гьединаб хӀал гьечӀебгӀан заманаялъ гӀибадаталъе чӀей лъикӀаб бугин цогидаз абуна. وذهب بعضهم, гьезул цо багӀаз ана гӀалимзабазул, إلى أن الأفضل, хирияб, في زماننا, нилъер заманаялъулъ гьаб ккола ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб 1000 сунат цебе бугеб жо, лъазе ккола 1000 сунат цебе. وذهب بعضهم إلى أن الأفضل, хирияб, في زماننا تركه, те бугила. إذ غالب الأكساب, гӀемерисеб касбу чияс гьабулеб, الآن, гьанже, حرام, хӀарамаб бугин абулеб бугила гъоз. Гьеб заман ккола жеги кредит банкалги гьечӀеб, гьеце цогидабги гьечӀеб, цинги бусурбабазул халифатги бугеб, гӀурхъалабиги ругеб заман, жакъа гӀадинан гӀурхъулъа араб, чури лъугьараб заманги гуреб. واختلف وأخلاق النساء, гьединанго гъоз абунила, гӀемерисеб чияс гьабулеб касбу жиб бугебго хӀарамаб ва гӀемерисеб руччабазул, وأخلاق النساء مذمومة, какарабги бугила гӀемерисеб руччабазул тӀабигӀат, салафу-салихӀуназул заманиялъ гӀадинасел гъолги гьечӀил. Нилъер заманиялъ ругел руччаби рихьун рукӀарани, галаксемги босун, жанирго-жанирго ругел гъура гудекӀан жани гӀадинан, إنا لله وإنا إليه راجعون. Гьебги нилъеда лъазе ккола. ويدل على الترغيب فيه, ай гьелъул хьуллъиялде тӀуритӀел гьабула, قوله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялъ: وأنكحوا الأيامى منكم, нужеца, ай, цинги нужерда гьоркьор ругел нужер руччаби рачейин абураб. Гьаниб нилъеда лъазе ккола сурату Нисаалда лъабабилеб аяталда хъван букӀи: وإن خفتم, нуж хӀинкъанани, ألا تقسطوا في اليتامى, нужеца ятимал рачаразулъ ращалъи гьабунгутӀиялда, цинги хӀакъикъаталда гьезие хӀукъукъал кье цогидаса цӀикӀкӀун тӀалаб гьабулебги букӀун, فانكحوا ما طاب لكم من النساء, нужеца рачейила цоги нужее цинги лъикӀлъун ккарал, берцин рихьарал руччаби, مثنى، ثلاث ورباع. Гьаб аят кинасдаго лъала, цохӀо дида хутӀизегӀан рекӀехъе, гурищха? КӀиго, лъабго, ункъо. فإن خفتم, нуж хӀинкъанани, ألا تعدلوا, ращалъи гьабунгутӀиялда. Ращалъи гьабунгутӀиялъ тӀуритӀел гьабула зулмуялде, зулму Аллагьасе бокьизеги бокьуларо. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة, цуйила, أو ما ملكت أيمانكم, яги нужеда цере ругел цинги гъараваш ячейила, ذلك أدنى, гьеб бугила бигьаяб, ألا تعولوا, нужеца, ай, хӀукъукъал кьеялъул, ще гъаравашалъе кьулел хӀукъукъал дагьал рукӀин халабун, уздени гӀаданалъе кьулелда данде ккун. Ва гьаб масъала, хӀакъикъаталда, гьаб масъала гьечӀо я къвакӀизабизе кколеб, я тамах гьабизе кколеб масъала. Ва гьаб масъалаялъе ал-Имаму Гъазалиясул рагӀи буго лъикӀаб Китабу закаталъул ахиралда рехсулеб бугеб. Закат тӀатунищ кьелеб, балъгойищ кьелеб? Гьеб бакӀалда ал-Имаму Гъазалияс Китабу закаталъул ахиралда рехсулеб гӀибара ккола кинабниги гьадинаб хӀукмуялъе къагӀидалъун босизе жиб рекъараб. Хасго цӀаларав чияс, мутагӀалимас. Гьелъ нижеца нужее гьаб цӀалулеб бу, нилъеда жиб лъазе букӀине, кин нилъеца гъодинал жалазулъ хӀукму босилеб. Ще дун щив кколев дица дирго рахъалдасан жо абизе кканани, нуж щал кколел нужеца нужер рахъалдасан жо абизе кканани, гьел жакъасеб къуялъ ругел гӀалимзабазе бокьарав профессор вукӀизе тегъав, гьесул къавлуялъе кепкил къимат букӀуларо, 50, 100, 200, 300 сунат цере рукӀарал гӀадамазул рагӀиялде данде ккун. БичӀчӀулев гури, рагӀиялде данде ккун. Ал-Имаму Гъазалиясдехун вообще-го букӀине, щайин абунани, азарго азаралда хадув сунат цеве вукӀарав. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: «فاعلم», дуда лъайила, أن ما نقل من اختلاف الناس فيه, ай гӀадамазул гьелъулъ бугеб хилаф, тӀатунищ кьелеб, тӀатичӀогойищ кьелеб закат, ай руччаби рачейищ, рачичӀогойищ, мисалха. ليس اختلافا في المسألة, гьеб хилаф гьечӀила масъалаялъулъ бугеб. Гьеб масъала бугила шаргӀалъ бихьизабураб, гурищха? Руччаби рачи-рачунгутӀиялъул масъалаги гьеб гьечӀо жиндилъ аслу халабун хилаф бугеб. Киназдаго лъала Къуръаналъе бейизабун букӀи, гурищха? بل هو اختلاف الحال, гьеб бугебго хӀалалъул хис. Чиясда лъазе ккола жиндир машинаялъул моторалъул къуват, лошадиный сил, гьединанго гъосда лъазе ккола жиндир кузовалъул къадар, нилъеда рекъоларо хӀакъикъаталда газелалда тӀаде нилъеца КамАЗалъул груз базе, гьединанго КамАЗалда тӀаде газелалъул грузги бан, КамАЗги халатаб рельсалъ битӀизе, гьедин гӀадамас битӀуларо. БитӀилищха? Гьебго къагӀида ккола мадрасалдаги, мутагӀалимасе лъулеб программа букӀизе ккола гъосул уровень халабун. ГьитӀинаб гъосул КамАЗалда тӀад чӀехӀе-чӀехӀиял Ибну ХӀажаралги, ХӀамидияталги лъунани гъов мутагӀалим кӀиабилеб сунат кӀусун ватула, гурищха? Ресуралги рекун, гьединан гӀемерал мутагӀалимзаби руго мадрасатун арал чӀалгӀун ва чангиял руго хӀакъикъаталда жодое гӀелму щвечӀого нухда хутӀаралги. Гьелъ гьаниб, بل هو اختلاف الحال хиси бугила. فكشف الغطاء في هذا, гьалъул, гьаб масъалаялъул пардав загьир гьаби, أن لا نحكم, нилъеца хӀукму гьабунгутӀи бугила. حكما باتا, чӀван къутӀараб куцалъ, بأن الإخفاء أفضل في كل حال, кинабниги хӀалалъулъ балъго гъол садакъа кье лъикӀаб бугинаб хӀукму гьабунгутӀи бугила. Гьединанго чӀужу, цинги ячиги ячунгутӀигиха. في كل حال, أو الإظهار أفضل, яги загьир гьаби хирияб бугин абун, хӀукму гьабунгутӀи бугила. بل يختلف ذلك, гьеб хисула, باختلاف النيات, ният халабун, تختلف النيات, ниятги хисула, باختلاف الأحوال, чиясул хӀал халабун, والأشخاص, гӀадамалги халабун. ГӀадамалги халабун. Мисалалъе босани, чиясул варагӀ халабун ниятги хисиларищха? Аллагьасукьа хӀинкъи халабун ниятги хисиларищха? Гьеб цогидаб. فينبغي, рекъола, أن يكون المخلص, ихлас бугев чи вукӀизе. مراقبا لنفسه, жиндир напсалда хадув жинца хал кколевлъун. حتى لا يتدلى بحبل الغرور, щетӀаца гъов жиндир гуккиялъул кваридалъун вачичӀого вукӀизе, дадаккун, дадаккун, дадаккун къосиялде, ولا ينخدع, жив гуккичӀогоги вукӀизе, بتلبيس الطبع ومكر الشيطان, тӀабигӀаталъул гуккиялдалъун, щетӀадул макруялдалъунги жив гуккичӀого вукӀизе. Гьелъ чи вукӀине ккола кутакалдасан гьадинал масъалабазул жинца мухӀканлъи гьабулевлъун, ще, жинда тӀаде рукъ биххаравлъун жив гьечӀого вукӀине. Чиясда лъазе ккола, чияс мина балеб бугунани, цо этажалъул, дов цо этажалъул мина тӀад баччулеб фундамент досул букӀизе кке. Гьединанго досда лъазе ккола, кӀиго этажалъул мина базе рекӀеда бугунани, кӀиго этажалъул фундамент досул букӀизе кколелъи тӀад хӀехьулеб. Гьединго досда лъазе ккола, лъабго этажалъул базе рекӀеда бугунани, лъабго этажалъул мина тӀад хӀехьулеб фундамент букӀизе кке. Гьединанго гъосда лъазе ккола, ункъо этажалъул мина базе рекӀеда бугунани, ункъо этажалъул, ункъо этаж хӀехьулеб фундамент букӀизе кке. Амма жакъа нилъер Махачкалада ралел гӀадинасе минаби ралев вугунани, нилъеда лъазе ккола гъо дагьа-макъаб багъа-бачариялда гьоркьоб биххун улеблъи, гьелъ руго Дагъистаналда жакъа къуйдаса къуйде цӀикӀкӀун гурого разводал дагьлъулелги гьечӀел. БичӀчӀулеб гури? Гьелъие асбабал нилъеца нужее бицизе буго, иншааллагьу тагӀала. Ва хадубехун, ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола. وقال تعالى, гьес абуна: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Ва гьабги рехсулеб буго ал-Имаму Гъазалияс, ай руччаби рачиялде, цинги чиясул къасд кколеб рахъал гьабун, хӀинкъиялъул рахъ рехсезегӀан цебе. Жиб-жиб шаригӀат хӀукмуялда жаниб буго таргъибги таргьибги. Таргъиб ккола гъов жоялдехун рукьи ккезаби, лъикӀаб жо, квешаб жо букӀинищха, чӀужугӀадан ячиги хӀукъукъал кьеги. Таргьиб буго хӀинкъизари, хӀакъикъаталда гъолъулъ ругел ответственностал рехсон. Гьелъ бусурбанчи кидаго вукӀине бегьуларо цохӀо таргъибалда вуржулевлъун. Таргъибалда вуржулев чи хехго жужахӀалде щола. Щайин абунани, Аллагь карим, Аллагь гурхӀулев, Аллагь мунагьал чурулев, Аллагь фулан-фулано гьабулев. Лъу-лъумал чурулего мунагьал чияс хехго щун ватулев жужахӀалде, ватиларищха? Гьелъ самолет буржула кӀиябго кваркьида. Гьелъ бусурбанчиги ине ккола таргъибалдаги таргьибалдаги гьоркьов. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб ккола ахир заманиялъ, гъосул заманилъа заманго бициларо, таргъибалдаса таргьиб цӀикӀкӀизабизе кколила, щай гӀадамал квешлъун вукӀиялъ, квешлъиги гӀемерлъун вукӀиялъ. Амма гӀемер таргьиб гьабун, гъозие хӀинкъизарун, гӀетӀ базарун, багӀарлъизарун, гъол пакъирзаби руго риччарал ракъвазе толаро. Гьебги бегьули? Гьебги бегьулар. Гьелъ гьеб киналдаго гьоркьоб рекъеллъи гьабизе лъалев чиясда абула хӀакимин абуха. Гьесда абула хӀакимин абун. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб хӀадис рехсулеб буцинги: «Ан-никахӀу суннати», никахӀ жиндир суннат бугила. Цинги: «Фаман ахӀабба фитрати», щив чи вугониги жиндир фитрат бокьун, ай жиндир нух, ай цинги жиндир тӀабигӀат бокьун, «фальястанна би суннати», гъов жиндир суннаталда нахъ вилълъайин абун. Ва ядуллу гӀала таргьиб, гьанже хӀинкъиялде тӀуритӀел гьабулев щивха вугев? Къавлугьу саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи: «Хайруннаси багӀдал миатайни», 200-ялдаса хадуб. Ай, салафу-салихӀуназул авалаб 200-ха, 1000-алда хадуб гуреб бугеб. Ал-хафифу, тӀадагьав чи вугила, аллази ла агьла лагьу, агьлу гьечӀев чи. ТӀадагьав чи вугила. Хасго жакъа къуялъ гьаниса дуре чанго миллион беженец, дуваса гъуве чанго миллион беженец, дуехун чанго миллион беженец, гъувехун чанго миллион беженец. Ниж Сириялда ругеб маха нижер учителяс жиб-жиб лъагӀалица цо-цо лъимер гьабула досул чӀужуялъ. Цинги гьанисаллъу щив лъезе бугев васасда иларма дос абуна, ГӀаббас лъезе бугил, нахъисаллъу гьавурасда ХӀамза лъезе вугилан. Жакъа дов биххун Сириялъул ракьги Турциялда вуго дова. Гурищха? Биххун. АхӀвал-хӀал щибха букӀин? Гьанже чияр ракьалда вугев гъарибияв чиясул хӀалги кин букӀина, рукъ цӀурал лъималги. ЦӀикӀкӀараб гӀарацги кисиниб гьечӀони букӀинищха? Щиб хӀал букӀин? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубехун хъвадулеб бу: «Аллази ла агьла лагьу ва ла валадун», агьлуги лъимерги гьечӀев чи вугила 200-ялдаса хадув рахӀатав чи. Ва къала гӀалайгьиссаламас абуна: «Яти гӀаланнаси заманун», гӀадамазда тӀаде заман бачӀина, «якуну гьалаку ражули мингьум гӀала яди завжатигьи», чиясул гьалаклъи букӀизе бугеб хъизамалъул хъатикь, «ва абавайгьи», эбел-инсул хъатикьги, «ва валадигьи», васасул хъатикьги, «ва югӀаййирунагьу билфакър», мискинлъиялдалъун гъосда гӀайиб чӀвазе бугеб гъоз тӀуцебе чӀужуялда. Жакъа рус вачӀичӀони рукъуве цо крутой жоялдаги рекӀун, басрияб ретӀелги ретӀун вачӀанани, цо салафани пакеталда жанибе кӀиго гӀечги рехун, чан чӀужу юххун балайзе йиги, гъосухъ дандчӀвазе йиги. Лъилиги гьедина чӀужу юххун дандчӀвадулел. Кир ругел дол РабигӀатул ГӀадавиятал? Кир йиго дой ГӀайшат радияллагьу гӀангьа рукъи балей йикӀарай жиндир ратӀлида, жиндие ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс бачӀараб, лъагӀалида жан цо нуха бачӀулеб букӀараб буцӀи кинабго доб къуялъ бикьизеги бикьарай, кӀал ккун жийги йикӀун, кир дол ругел? Гьелъ нилъеда лъазе ккола нилъ щиб обществоялда ругел абун, дуниялги тӀаде биххичӀого букӀизе, ахиратги хвечӀого букӀизе. Нилъер машинаялъул кузовги лъазе ккола. Доб накладной хъвадулема кагъат букӀула накладной абун, доб накладноялда хъвалема хъвазе ккола, кагӀан груз баччизе кӀолеб нилъер машинаялда абун. «Ва югӀаййирунагьу билфакър», мискинлъиялдалъун гӀайиб чӀвадулеб эбел-инсуца, чӀужуялъ, лъималаз. ويكلفونه ما لا يطيق, хӀал кӀолареб гьирги гъосда тӀад гьабулеб. فيدخل المداخل التي يذهب فيها دينه فيهلكه, живги лъугьулев цинги батӀа-батӀиял бакӀазе магӀишат тӀалаб гьабизе, нилъер Дагъистаналъул гӀадамал риххун ругел киниги Россиялдаса гӀебеде, ахиралда дураго хутӀулелдал дура ругелги рачин рукъуе рехун тун чӀужуги гурищха? Гьелъ нилъер гӀолохъаби нилъеца къватӀиритӀи, руссаб къватӀиритӀи, Дагъистан бахун къватӀиритӀи гьеб ккола бищун кӀудияб опасность нилъер гьаниб ракьалда къурулзаби цӀикӀкӀиялъ. Къурулзаби цӀикӀкӀиялъех. Дова анкьазги нуцӀазги дова вугеб маха дов гӀолохъанчи, кьекьерал дура чӀухӀа-чӀухӀарал загьиралда модаби гьарурал ясалги рихьун, гӀодовеги къулун чӀулуйищ дов чӀехӀе-чӀехӀел вализаби гӀадин чӀулуйле? ЧӀуларо. Ибн ГӀумар радияллагьу гӀангьу машгиталде улаго, рахчарал дов маха руччаби рукӀигун цадахъ чӀужугӀадамалде тӀаде бер ккараб махалъ, рукъуве инеги ун. Цинги, хъизангун жив дандчӀвазеги чӀван жимагӀги гьабун цӀидасан улаанила как базе, жинца жиндир ракӀги чӀубуго абун къварагӀилечӀеб пикрабасан. Жакъа муцӀаз дувас цебе дугеб махалъ, батӀа бата-батараб бакӀала кваназе кванан, дов рус дува хутӀиларилан лъица кьезе бугеб гарантия? Нилъер бащдаб Дагъистан дува бугури къуйдаса къуйде дуревли гьечӀилла. Гьелъ къурузаби гӀемерлъиялъ гӀемерал асбабалу нилъеца бицизе бугеб. Нилъеда ккезе бегьуларо гъо цо кӀиго чияс ункъо ячун лъугӀарабин гъо проблемайин абун. Ункъо ячун гьеб проблема лъугӀуларо, гьеб проблема буго 10, 15, 20, 30 каналалъ нилъеда жанибе чвахулеб бугеб, доб цо канал гурони ще нилъеда бихьулареб, доб цо каналал ще рихьулареб. Ще гьаб цо канал нилъер напсалъе хӀаз бугеб букӀиялъ, кеп бугеб букӀиялъ, гъоб гурони бихьизе букӀун гьечӀо. Гьеб гьаниб хъвадулеб ал-Имаму Гъазалис. Хадурехун нилъ рилълъулуг. Нилъеда лъазе ккола хасго мурид абулев чиясулила, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев رأس أمور المريد, муридасул амрабазул основа, гьеб ккола Аллагьасул нухалде лъугьиналъул قلبه, гьесул ракӀ бугил. Гьелъ Ибн ГӀумар машгиталде жив улаго бале, гьагъаб цо хиял рекӀеде ккарама кин гъособ ракӀ чӀубуго гьабулев вукӀар. Гьединан гурунани чи Аллагьасде щоларо, кагӀан нилъеца къасе-къад чӀечӀого бицаниги, тасаввуфалъулги, Аллагь лъаялъулги, сулукалъулги, тазкияталъулги, гъванща бихьаниги нилъеда бихьуларо, нилъеца гъолъие асбабал рекъезаричӀун. Дуца хур бекьулеб бу, хур бекьараб маха дур хур бижизе кканани асбабал рукӀине ккеларищ? БитӀун гъоб гӀулеб маха гуруги балеб бугунани, битӀун гъоб баккараб махалъха квачги ккулеб бугунани, битӀун гъоб баккараб ма чурбулъал ан батӀа-батӀиял хӀутӀ-хъумурги цӀикӀкӀулеб бугунани, хури жо бижизе рес бугеби? ГьечӀо. Гьелъ кӀванагӀан бусурманчи вукӀине ккола, жинца гьабулеб жоялъул тӀуцебе, къиямасеб къо цебе лъулевлъун, махӀшаралде жив тӀаде вахъидал щиб хӀал букӀизе бугеб абун. Гьеб жакъа къуялъ нилъеда бихьула, живго чи рукъу жагьилав вугеб махалъ, жиндирго напсалъул амру-иш нухда тӀамун бажаруларев дов чияс цогидал чи хадур цӀалидас. ГӀурулъе цо чи цинги ккун гъанкъулев вугунани, шартӀ букӀинарищ дов гъанкъулев чи хвасар гьавизе кканани, дов гъанкъулев чи хвасар гьавизе кӀанцӀулесда лъил лъай? БукӀине ккеларищила? Диналъул щибго лъаларев чияс цоги чи хвасар гьавулевищ? ЦохӀо шагьват гурун гъосда тӀокӀаб жо лъалеб гьечӀо. Щив гъос хвасар гьавилев? Гъосда жиндирго напсалъул амру-иш битӀизабизе кӀоларев чияс цогидасул иш битӀизабулевищ? Гьедин битӀизабулев вукӀарани, бецав чияс тӀувитӀун чи Аллагьасде щвелан, щвелан гури. Бецав чияс таксилъи хӀазе бегьилан, бегьилан, бегьилароанила. Гьелъ хӀакъикъаталда гъодинал ответственный ишазулъе лъугьулев чи вукӀине ккола, цогидаздасаги цӀикӀкӀун качество бугевлъун, фундаменталда бугеб цементалъул маркаялъул, нилъеца бицухъе авалалда, цо этаж балев вугунани, кӀиго этаж, лъабго этаж, ункъо этаж, ункъо этаж балесул фундамент цӀикӀкӀун щулияб букӀизе ккеларищха букӀизе? Гьел стандартал цӀунулев вугони, агьлан ва сагьлан абула гӀарабаз, гурищха, добро пожаловать. Амма чанги гӀолохъаби руго. Ниж гьанже араб мехалъ Москваялдаги батӀалъи гьечӀо, гьанирги батӀалъи гьечӀо. Цо тӀубазегӀан кафе бахъ рукӀулел, гаргадулел, телефонги цебе ккун ватсапазда хъвар-хъвадилел, чӀужуги йикӀулей дуе рокъой, цогидазухъе хъвахъ цинги хъвадарилей, цинги къасе рокъове улев, кьижулев, къуйнагӀан, хадусеб къуйнагӀан, жакъа гьав бечедасда хадув хурхун, метер дов бечедасда хурхун, дос кваназавун, ас кваназавун, гъос кваназавун, катил-яшавги гьабун, цинги лъугьулев гъо руччабазул бицине. Гьединан нуца рукъ нухда бачулар, вац. Гьеб ккола ответственность, амир, гьев чи ккола амир. Амирха, бетӀер ккола гьев чиха. Нилъеца хӀакимзаби какула. Нилъеца абула, хӀакимзаби какугин, ле, дир диналъул вац, мун дур рукъу вугев хӀаким вугин, дуца дур рукъ битӀизабичӀеб замана кӀудияб давлаялда вугев хӀакимас жиндир давла битӀизабилищин? Гьабуларелъидал. ГьитӀинаб самокат дуца бачулареб маха битӀун, кӀудияб КамАЗ дос битӀун бачейилан лъугьи битӀун букӀулебищ? БукӀуларелъидал. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизе лъазе ккол. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс рехсулеб буго кӀиябго рахъ: никахӀалъул пайдабиги, никахӀалъул заралалги. Букьараб даруялъул букӀула противопоказаниялин жо. Долъухъги балайчӀо дараби лъулъулев чиясул цинги иш битӀун букӀулебе. Чанги дару букӀула чияс цугидасе бегьаниги гъосие бегьуларище, гъолъ сахар цӀикӀкӀизабулеб букӀун, гъосул сахарги букӀун, гъос гьекъезе бегьулари, гъолъие заменитель къварагӀулеб букӀулагури. Гьелъ противопоказаниеги цуги-цугидал шал лъазе кканани, чи вукӀине ккола гьаб гӀурччинаб дару бугеб, гьаб багӀараб дару бугеб, гьаб розовый бугеб, гъолъул загьират гуккичӀого, хӀакъикъаталде жив балагьулелъул. Фаваиду никахӀи касиратун. Цин тӀуцере пайдаби рехсулел руго, нуж дарсидаса хасго имамзаби лъутичӀого рукӀиз. Гурищха? Алваладу, вас. Гьебги пайда бугила вас. Нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ вас абидал, гурищха, вас абидал, машаллагь, вас гьавуна. Яс гьаюнани хумехъ дуаланав факъирасул. Как будто гъо яс гӀадан гугури гӀадина. Вас гьавунани, авукӀина кивда гъова чурил абун компаниялъе балагьулев. Компаниялъе. ГьуцӀалъа ХӀажияс МухӀаммадица, къуддиса сирругьу, абулеб букӀун буго, вас гьавиялдалъун чӀухӀи жинда кколин напсалъул цинги чӀухӀиялдасайин абунха. Напсалъул чӀухӀиялдасан. Вас гьавиялдалъун чӀухӀи. ХӀакъикъаталда тарбия кьунани, Аллагьасукьа хӀинкъаригуни, яс миллион нуха жакъа васасдаса лъикӀайгу. Миллион нухаха. Щай, херлъараб маха нуца дида вихьизаве, чан вас вуго нусилъа эбел-инсуе хъулухъ гьабурав, эбел-инсул чуруклъи бацӀцӀарав, эбел-инсуе пула-пулана гьавурав, дов вас, дов вас цаве дукӀула халатал гъурщазда хадув чӀужуялъ валайзавун гӀадатал гьаризе. Дов яс йикӀула жиб-жиб къулечӀула эбел-инсуе хинаб, лъикӀаб квенги бусун. Ясха. Цо гьандихъе вачӀани жахъе ниж магӀарухъ ругел махалъ. Дос абуна жиндирила дир вас щуго васги цо ясги йигила, щуявго васги яс йиганищилан дос дида. Щуявго васги яс йиганищилан. Исламияб тарбияги кьунани, Аллагьасукьа хӀинкъиги гъозие кьунани, гьелъ ясалъ гьабураб жо васас гьаби жакъа щакаб жо буго. ЦохӀо-цохӀо тарбия кьезе ккола гъозе. Гьелъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кӀиго ясалъе тарбия кьурав чиясе алжан бугила динияб, цо гьаюниги чи, цоялъе кьунигищ, цоялъе кьунигилан. Гьеб буго, гьелъ гӀемер чӀухӀдаризе кколаро вас гьавунин абун. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Чанги чи вуго, яс гьаюнин абун, кӀи-кӀи, лъаб-лъаб тӀатӀала чӀужу къватӀи йитӀаравгицин. Как будто гъолъухъ бугеб кинниги кинабниги ихтияр, букьани вас, букьани яс, букьани цӀи абизе. Гурищха? ГьечӀеблъидал. Гьеб Аллагьасул хӀукму-къадаралда рази рукӀизе ккелари? Нижеда лъала цо рукъ, лъабго яс тӀатӀала гьаюраб махалъ, эбелалда квеш бихьараб махалъ ункъабилев вас гьагав кьурав. Ункъабилев вас гьагав кьурав. Гьес Аллагьас кьураб жоялда шукруги абун рази рукӀизе ккола, лагасан битӀараб наслу кьуралдаса нахъе тӀукӀа щиб нилъее къварар. Гьелъ вас. Киназего кьула вас. НикахӀалдасан пайда буго вас гьави. Гьа, гьавунагъа вас. Щиб гъосда гьабилеб? Гьабилаха нилъ руго жакъа. Гурищха? Гьавуна цо кӀиявгун лъимер гьечӀо. Кибе гьав вас кьулев? Яслиялъ. Мунагьал чури Исуца дун тӀоцев яслиялде кьун вукӀуна. Хадуб гъосда бихьун цинги ясалги васалги цо тугӀал талу, гъос ниж нахъе рачун гъурас. Гъос кьечӀо. Гъос кьечӀо. Цебе кьезе кьоларо. Жакъа къуялъ эбелалъ лъимер хьихьулеб гьечӀо, эбелалъ. Исуца миллатги гьабулеб гьечӀо. Гьебмаха гьеб лъимер щиб гьабизе къварагӀун бугеб? Цо Гелбахъалдаса гьав магъ вуго нижер. Гъосда васас абун буго яслиялде щвезавулаго, эменил абун буго, гьал нужецаго тарбия кьоларел жал гьаричӀони бегьулареб анищинаб, дарансе лъимацах. Я. Чияца хьихьизейилан лъимер щиб гьабизе гьабулеб? Гурищха? Жакъа дир чӀужуялъ гӀадинан дир лъимер, ичӀго муцӀалъ угьри баччара эбелалъ гӀадин гьагъаб лъимерде тарбияги кьезе, тамахлъиялъул, эбеллъиялъул кверги бахъизе цоги чияс бугищ? Релълъулищ гьеб? Щеха гъол регӀуларе, щегурелъидал гӀемерал жал нилъее дуниял букӀиялъ, машинаги хирияб къварагӀун, къуйдаса къуйде модни, минаялда ремонталги къварагӀун, чӀужуги яхъизе ккун хӀалтӀуде, авги вахъизе ккун хӀалтӀуде, рукъу рехун тун руго лъимал баккун, вай-файги интернетал жани кеп кьабули. Гурищха? Гьел лъимал гуро гьаниб ИхӀялда ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев. Гьел лъимал гьаричӀого тезе бегьула, дов Гелбахъаласа заргӀанси довасас абуралда релълъун. Гурищха? Гьел лъимал гьаричӀого тезе бегьула. Гьел никахӀалдасан пайда лъимал руго. ТӀуцебесевха. Нижер районалдаса чӀужугӀадан йикӀарайго Нечевкалда, Меседуйин абун, дой йикӀана гъуждул гьечӀей гӀадан. Кинабго цинги бухалъ, цинги гьабулей гӀаданха. Кинабго букьарин нилъеца гӀанжу бухалъ. Меседилас МухӀаммадие къуддиса сирругьу букьун букӀун буго ай русасе кьезе. Щай устарас абунани, букьарав муридасги ячиларищха вай? ХӀамзат устарасухъе щведал, къуддиса сирругьу, ХӀамзат устарас абун буго, МухӀаммад, дир васин абун буго, гьагъай гӀаданихъа жакъа алжаналъул яс йигин, загӀипай гӀаданги йигин, гьечӀищин йигин абун. Дуца гъой русасе кьелин. Дуца абун, букьарасги ячине гъой. Ячарама цинги Аллагьас гъолъие наслу кьелин. Наслу кьедал гъолда гъоб наслуялъе тарбия кьун бажариларин. Тарбия кьун бажаричӀема загӀипай гӀаданалъе жиндир наслу букӀиларищ, эбелалъе жиндир наслу букӀиларищ? Гьанже гъо эбелалъе жиндир гъоб наслу тарбия кьезе кӀвечӀеб, квеш араб гъоб наслу букӀилинха. Гъоб букӀарамаха рукӀарал чигун цадахъ рахъизарилан гьечӀищин. Бугин амас. Бугемаха гьагъа яс, жакъа алжаналъул яс хӀурулгӀинлъуниги гьагъадин тего лъикӀ гьечӀищинаб. ГьечӀи. Чанги эмен вуго вас мекъияб идеологиялде ун, васас къусизавурав тӀарикъаталъул ступеназде тӀадегӀан щваравги. Чанги эменха. Къусизавур васас. Гъодинав вас гьавун щив абизе вох? Гьелъ гьанив валад абидал, нилъеда лъазе ккола кинав валад гъов вукӀиз кколев абун. Ва гьединанго Инхо цо Расул абун диналъул вац вукӀун вуго, Инхо. Къасе ккун буго асда вахӀин лъималги тӀурани жиндаса рахӀатав чиго вугодайин абун. Гьанже лъималги тӀуран рахӀатал вукӀинарищ? Нижахъа цуясда абун буго васас, бусада вуго иссуда, гьанже гьав рагӀаби абизе лъалев цинги вас гьав, цинги эменин абун буго, гьаб анлъу-анкьи лъимал гьаричӀогойин, гьаб авалалда кӀиго гьарун чӀун вукӀаран, гьанже мукърукье хӀацӀуги чӀинтӀун, бухдаде бухги базабун кеп бусулев вукӀинан гурин, хелъарал мал тӀуразарулев вукӀичӀогойилан. Гьанже гьав Расулидаги ккун буго гъолги тӀуран, гьав Инхоса чиясдаха, гьанже рахӀатал вугин живинав. Инхо кӀал ккун веххеулаго, нахъасан тухлъукье, Инхос ГӀабдулхӀамид афандияс, къуддиса сирругьу, палаш ккун васул. Расулин абун буго, тӀуран абун гьел лъимал тӀуранги рукӀуларо, къиямасеб къоялъ гьадин гъоз нилъ кквезе ругилан. Гьадин кквезе руго. Дов хӀежалде улеб махалъ, цере кӀиго къагӀида букӀана хӀайизабазул, цо рукӀана КамАЗ прицепан улел, нартилги цӀун. Цо рукӀана сумкаги босун улелха. Ручной кладги босун улел. Дол ручной клад босун арал кирго чӀезарулароан, дол хӀежалда улаго нухдаги хутӀичӀо. Амма КамАЗ прицепан арал чанги Сириялда хутӀарал рукӀана хӀежалде щвечӀогоха. Нижеда гьел лъикӀ лъаларищ? Гьединан хутӀула нухда, хӀакъикъаталда цинги груз кӀудияб бугонаниха. Нилъеда цебеги халатаб груз буго. Нилъеда цебе бугеб жо нилъеда лъалеб анани, тӀоцеве дун, хадув нуж ракьалдаса тӀаде рурхизе рукӀичӀо. Гьеб лъаялъ, гьеб бихьиялъ рутӀо малаикзаби кидаго тасбихӀалда чӀунеб. Кидаго. Гьеб нилъедаги лъазе кколеб жо, вацал. Аллагьас инсанасе кьураб шагьват буго, пиччини жани цӀа гӀадинасеб жо цӀикӀкӀизеги тезе бегьулареб, дагьлъизеги тезе бегьулареб. Гьелъие гӀурхъи чӀвазе кӀварав чи ккола гӀакъилчи. КӀвечӀев чи ккола живго гӀодовегӀан гьавурав чи. Гьелъ Инхоса ГӀали-хӀажиясул рагӀаби ккола: цуцӀул-кӀицӀул щекӀ туркӀун щулеб дуе лаззаталъ гарбуда бараб гудур бахъизе хӀал кӀоларо. Цоги ккола лахӀзаталъул лаззаталъ лагълъун ккурав узденчи, лагъзал узденлъаниги узденлъун вахъула. Радин керен буханиги вас дун узден, узден, узден кино гъов вукӀулев, гъурщицаги вичун усулев вугунани, шагьваталъги хаживу чӀурту гӀадин гьавулев вугуни. Кколевле? Я, кидавцин кколар. Гьелъ бихьинчи вукӀизе кканани, гӀеме-гӀемерал жалу цӀунизе кколеб. Гьелъ вас. Гьанже нуеца халабе. Нилъеца гъо лъимер кьула яслиялде, хадув 11 соналъ школалде улаго, эбел-эмен гъосде регӀуларо, хадув институт, университеталде витӀулаго, хадув вачӀула цин мама-папа илигам рукъувсун. Амма диналъ эбел-инсуда тӀадаб буго гъозда малъизе щиб жо? Гъосда жаниб гӀуцӀизе, аль-бинаул гӀакъаидию, гӀакъидаялъул гӀуцӀи. ГӀакъида, калимату тавхӀид малъизе, Аллагь вукьи малъизе, авараг вукьи малъизе, Къуръан малъизе, гьединго цоги-цогидал жал малъизе ругищ нилъеца гьел малъулел? Малъун лъаралги мадрасаялде ритӀун цо-цо сагӀат базе, гьединан щвараб букӀула, дагь-макъаб жо эбел-инсуца малъараб букӀуларо гьебги гӀемерис. Хадубехун гӀибадат, гӀибадаталъул гӀуцӀи, какде цадахъ вачизе гъо жамагӀатале, абила Абдилимский машгит буго. Чан эмен вачӀулев гьанив васги цадахъ вачун жамагӀатале? Цо кӀиго-лъабго, гурищ, чан вачӀулев? Амма спортзалалде гъолачун уйлуго, гурищха, играби ругеб бакӀалде гъорачун уйлуго, чанха вачӀулев? Рузман сурдуялъ битӀулеб салат буго. Рузман сурдуялъ битӀулеб салатале чан эмен вачӀулев васги вачун? Нилъ кутакал авараг вукьулев чиха. Гьанже мавлид муцӀалъ бихъ-бихъизабил нилъеца. Машаллагь, ккола Абу-Бакар асхӀабас вукьулев вукӀанде нилъ гӀадин аварагиланха. Кирха гъолуги нилъер наслаби? Кив вугев гъов нилъеца дагӀба балев, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вукьулин дагӀба балеб махалъ, гъосде салат битӀулеб бакӀалда гъол? Кир ругел гъол? Кир ругел гъол? Суал буго дир. Суал кьезе бегьила гури. Бегьиларищха? Кир ругел гъол? КӀалалъ бицараб жо гӀоларелъидал. Нилъ рукӀине бегьуларо хӀалияб мацӀалъ, нилъер кӀалзул мацӀ гьереси абулелъ. Гьеб махалъ хвана бусурбабазул къимат. КӀалги хӀалги данде ккечӀого. Амма данде ккарал асхӀабзабазул иш гула гӀадин цебеган. Киб бугеб аль-бинаул ижтимагӀи, обществоялда гьоркьов гъов хьвади нилъеца гъосда малъи? Кин нилъер лъимал къватӀир рукӀулел? ЩетӀаби гӀадин рукӀула чӀехӀезул, я адаб гурого, я хатир гурого. Я рацӀцӀалъи гурого, я щибго жо гурого. Херав чи рекӀун вугунани автобусалда улев, гьадин чӀелаго гӀодокӀун, гъосдехун милацин абичӀо. Цо-цо яхӀ бугевги аде вахъиларищ? Амма дагьдаккун доб тӀабигӀат нилъеде бачӀулев. Цебе ниж гӀисина маха Махачкалада дагьавгӀаги херав чи тӀаде ваханани, досда цо суна кӀиго суна гьитӀинав чи гӀодов чӀулев къагӀида букӀичӀо. ГӀодов чӀуларо гъов, гъов аде вахъулан, гъов чӀезавулан гӀодов. Жакъа нилъедаса гъов лъугӀун ине буго. ЛъугӀунха. Ва гьединанго аль-бинаул ахлакъи, киб буго нилъеца лъималда жаниб лъугьулеб ахлакъазул гӀуцӀи, ритӀухълъи гъос бици, балъголъи цӀуни, ва гьединго адаб гъосда малъи, керен гӀатӀилъи, киб бугеб нилъер гъосдехун бугеб рахӀму, хӀелму, аль-бинаул гӀатӀифи, нилъеца гъосдул бетӀералда квер бахъи. БетӀералда квер гьесул кин гъосул бахъилеб? Радал хехго хӀалтӀудегулев, къасенахъаса рокъовего вачӀулев, кьижараб махагъо гьесул квер бахъизе эмен гурегӀулев гьечӀелъул гъозе. Кинаб букӀин аль-бинаул гӀатӀифи? Аль-бинаул гӀелми, гӀелмияб рукьи кин нилъеца гъосда жаниб лъелеб? ГьечӀелъ нилъер лъимал жо лъаларелъидал. Лъаларелъидал. Гьел мадрасаялде рачӀарал лъутичӀоги хутӀарал, гурищха, гъура жани хутӀарал, гьел цо жани чӀарал гурони, цогидазда динияб, гӀелмияб бичӀчӀи щиб гъозул букӀинеб? БукӀуларелъидал гъозул, жакъаги чанго росаби руго, жанив дибир вукӀизе чи гьечӀел. Жакъаги дибир вукӀизе чи гьечӀел. Дин биччаралдаса кигӀан заман ун бугеб? Бугищ нилъеца гъол лъималазда Къуръанги, хӀадисги, имамзабазул каламги малъулеб? Бугищ нилъер рукъуб гъол лъимадул рукьи цӀикӀкӀизе ккан исламияб библиотека? Щоха рукъуве, цӀаларав чи ватичӀониги, гӀажамалъ хъваралаги тӀухьдузул библиотека гӀуцӀизе бегьилари? Батулищ нилъер рукъуб? Батула цо кӀиго тӀехь, гурищха, доба лъураб, эбги чӀобо кьураб батила гъох, цо дугьанив арамах. Бегьуларищ русизе гъол тӀухьдул, гъобщинаб жо гъов чияс хъварамахалъ гьеб тӀехьалъул кьураб жо щиб бугеб? Мелочь гьечӀищ гьеб жо, гъоб гъиналде данде ккун. Балагь, амма стенка батила хирияб. Къец бан мадугьаласул чӀужуялъулъ. Гурищха? Болъу батила миллионал кьураб. Цинги гьа. Цинги цоги-цогидал кухонищ, мухонищ дожал лъалари мушазал кӀулдайлан. Амма тӀехь батила. Мазгаби гьаризе ккола тӀоцере, мазгаб гьечӀони материал жо чиясе кьоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Аль-бинаул жисми, гьебмаха черх гъосул куце, спорт нилъеца какуларо. Амма руали какдеги рахъизаричӀого, машгиталдеги рачӀичӀого, цинги бакъ-баккармадеги вахъун цо кӀиго круг бахъизе унина ватанкада сверухъ, гъосул спортсмен лъугьулуй? Я. Лъугьулуйла, лъугьула. Лъугьине кканани радал чурана бекӀал, лъикӀа хӀаласан, чурана каки, жиги-жиги цо цӀуралъе черхги чурун ана векеризе. Бачулаго зикруги, битӀулаго салатги. ВачӀарма эбелалда иссуда гамна щиб бугоха, гьабизе хӀалтӀи лъим бугищ, гьечӀищ, лъецӀун цо кӀиго канистерги лъуна, машаллагь, гьевла вогь бихьинчи. Гурищха? Жакъа ругел лъимал нилъер цӀуял руго. Эвлев ГӀабдулла вуго цеве вуго чих, жив студент вугев гьес бицана, жодое стипендия гӀарац гьечӀого, жал Белоруссиялъ дурасда ругема, 120 тонна чӀехьанила жодоца, кӀиго чияс. 120 тонна, эвлев цеве вуго нужеде. 750, жинца 700, гьамас 750 чӀехьан вагоналъул стипендиялъе жоде студенталлъун ругема. Жакъа нилъер лъималаз гъо чӀехьулебищ, бахъана кисинса телефон, иссул фонарик батила, васасул батила 40 000. Васасда гъин бихьарав вукӀун, асие хирияб букӀиз ккеларищ? Нилъецаго нилъерго лъимал хвезарулел, гьебмаха цӀикӀкӀула обществоялда къурулзаби, гъачагъал, наркоманал, ва цо-цогидаб жо, дабагъ гьабизе ккола лъималазул, дабагъ. Кьун-кьун гӀарацги, евро-долларги кьун гъол барзет гьаризе тезе бегьулар. Гьебмаха лъугьула эбел-инсуе руслъи гьабизе. Гьеб, вацал, нилъеда лъазе кколеб жо. Аль-бинау сихӀи, сахлъиялъул. Гъоб гъозул кӀвар кьезе ккола. Балагьана кверазухъ кӀиго анкьица къунцӀичӀеб малъал руго гьадада. Хеч гьадин. КигӀан сорокъо букӀинаб. БетӀералъул рас буго гьадинцо хич-хичун. Гьуркьу абулеб жо факъирасда лъалеб гьечӀо. Гурищха? Гьелъ рацӀцӀалъиги малъизе ккола гъозда. Радал хехго вахъизе малъизе ккола гъозда. Гьединго цинги къаркъалалдуге къваригӀинчӀеб рас тӀасайинабизе малъизе ккола гъозда. МакӀил ккарама чурдезе малъизе ккола гъозда. Чан ругел нилъер рукъур хъизамал, чан ругел хъизамал, Гьагъаб чурдеялъул фаризаял жал лъалари. Бейилищ гьедин бусурбаби? Бегьуларелъидал. Гьединанго сивак бахъизе, щёткаца цаби чуризе, гьел жал нилъеца гьарураб махалъ, нилъер рукъ лъугьула, гьал нилъеца рехсарал жал, нилъеца лъималазе тарбия кьун куцарама, гьеб махалъ лъугьула гъол щулияб миналъун батӀа-батӀиял гьураз жиб биххизабулар. ГьечӀунани, Къуръаналда хъвавухъе, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Инна авгьанал буюти лабайтул гӀанкабут», бищунго загӀипаб кколила хъанхърадул рукъ. Ккун абичӀо хъанхърадул, хъанхърадул ккун, чугуналдаса, чараналдаса къвакӀарабилавун, гьадин кьурарахъ. Амма рукъ щейила, сетка гӀадинасеб букӀун, я гьури кколареб, я цӀуре кколареб, я хинлъи кколареб. Патагъала вукӀун вуго ралъдал рагӀала цевегӀанго цо цыганов тӀас сеткаги бан квачараб къуялъ, сеткаясда къватӀибе килищги битӀун абулаанила гъосха цӀадаб къуялъ: «Ой, как на улице холодно», – илан. Нилъер рукъзал жакъа эле сверуна: «Ой, как на улице холодно». Бихьизе чӀухӀараб жаниса кинаб? Пуля, сквозняк бугеб. Гьелъ гъол лъималги жакъа къуялъ аварагасул уммат гӀемер гьабулебин абун, гӀемер гъол гьаризе кколар. Щай кколари, аварагасул уммат и так миллиардалде бахун. Гурищ? Амма аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Саятакалабу гӀалайкумул умам». Хадув нужеда тӀаде батӀа-батӀи рахъалъа умматал тӀаде лъизаро. «Кама ятакалабул килабу гӀалал къасгӀа». До гъадида тӀаде, чуруда тӀаде гьваби рутула гӀадинан. «Амин къиллатин, я Расулаллагь, ниж дагьал рукӀунищила гурила?» Нуж гӀемерал рукӀизе рукӀил гьеб къуялъ. Амма гъусаал рукӀизе ругила, ка гъусаи сайл. Ихица бачӀар гӀучӀ мичӀир гӀадинасеб пайда гьечӀеб. Хадув абулев нужеда тӀад вагьан чӀезе бугила, щиб жо вагьан, Бичасул авараг, абидал саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Гьеб бугила хӀуббу дунья, жакъа нилъелъ бугеб жо кинасулъго, хӀуббу дунья, дуниял букьи, гурищха, хӀуббу дунья ва карагьиятул мавт, хвезе букьунгутӀиги, хвезе рихиги. Нилъелъ бугелъидал къуйдаса къуйде цӀикӀкӀун гурони, гъоб дагьлъулебги гьечӀо. Гьеб, вацал, нилъеда гьаниб лъазе кколеб. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс абураб, ал-валад абураб жо нилъеда битӀун бичӀчӀизе ккола. Вехь ккола эмен, куллу рагӀин масъулун гӀан рагӀияти, вехьасда лъазе ккола жинца рехъен кӀудуйищ гьабилеб, дагьищ гьабилеб. КӀуду гьабилас гъоб, кӀуду гьабила гъос гъоб, гӀалахалда херги бугунани, хӀалалаб бацӀцӀадаб, бацӀалги дагьал ругунани, гурищха? Амма бацӀцӀазабусараб дуниялалда рехъен кӀуду гьабулев чи цӀудурав вукӀулев? ВукӀулар. Дов гӀалахалда ругел ункъ хӀалтӀилал бацӀал бигьаял руго гӀадамазда гьоркьор ругел кӀи-хӀалтӀилал бацӀаздаса. Доз дунявиял чӀвай гьабулеб батанани, кӀи-хӀалтӀилал бацӀал чиясул дин чӀвай гьабула, дин хвезабула. Дин хварама чиясул динги хула, дуниялги хула, кинабгоги хула, цониги хутӀулар гъосул, хутӀилищ? Гьелъ бусурбан чиясул ккун сундулъго букӀизе ккола, диналъе мукъсанлъи кколеб бугищ гьечӀищ. Гьеб чияс хал гьабизе кколеб. Гьелъ ал-валад тӀоцебесеб. Ва касру шагьват, шагьват беккигила. КӀиабилеб шагьват бекки, чӀужу ячарма шагьват беккиларищ? Гьанжини ругезе цогӀаги гьечӀого азе гӀоларо гьеб. Гьединги гьечӀунал цинги доб пунцӀараб шаркӀал тӀубакъ тирагьун биччару ффилан ружулалха. ЦогӀаги гьечӀого гӀоларо, ал цинги шагьваталъ, лаззаталъ пунцӀарал гӀолохъаби риччазе ккеларищал? Амма нилъеда лъазе ккола, щиб гьабун гъоб букӀулеб. Балай, ал-Имаму Гъазалияс гьелъие кьулеб буго ИхӀяалда битӀараб диагноз. Валбатну, чехь, гӀала тахӀкъикъи, хӀакъаб куцалда, янбугӀу шагьват, шагьватал кӀанцӀулеб бакӀ чехь бугин. Чехь ккола кинаниги жо багъаризабулеб жо. Нижер дарс кьулев учитель вукӀана шейх Фаваз абун, гьанже гъос Масжиду Амавиялда дарс кьула. Досул кеп букӀулан дарсида, фикъияб дарс кьулан дос нижер. Интересги букӀулан, досул дарс лъугӀугегиланги рукӀулан. Гъос абулан, тӀалибзаби рачӀуйла гьуцӀуги цӀулакьуй ккун, биди завжа, биди завжа, чӀужу къварагӀуни, чӀужу къварагӀуни гилегам. ТӀалибзабаз кӀал кквезе ккуйла абулан дос, гурищха? Кункун гьуцӀуги, кункун цӀулакьуги, кункун пустукъалги, гьеб маха биди завжа. Гьанже ругел цуцуял щиб квананиги уп абуларилги руго цуцуял. Гьел тайпаги ургъел гьечӀеб тайпа. Ва манбагӀул адва, Гьединго чехь кколила унтаби раккулеб бакӀги. Вал афат, балагьал кӀанцӀулеб бакӀги чехь. Жакъа сахарный диабет, сахарный диабет, сахарный диабет. Сахарный диабет ккечӀого букӀинищ? ГӀемерал гӀадатал къварагӀиялъ нервабиги рукьурулел къуйдаса къуйде, тукадаса химия куналъ, гурищха, къаркъалаги бухун бачулеб. Гьеб мехалъ ккелари сахар. Гьел чехь кколила афатал, балагьал кӀанцӀулебги, унтаби кӀанцӀулеб бакӀ. Гьанже гъоб чехь чияс чӀезабурама, إذ يتبعها شهوة الفرج. Чухьуда хадуб бачӀунела цинги шагьват, фаржалъул шагьват. وشدة الشبق إلى المنكوحات, руччаби рачиялъе щивал рукӀи, гьуцӀуги цӀулакьги кварав дов тӀалиб лъугьулев киниги بدي زوجة، بدي زوجة абун. ثم يتبعها شدة الرغبة, гьанже чехь чӀезабуна, чухьуда хадур руччаби къварагӀана, руччаби къварагӀула хьихьиз ккеларищха, хьихьиз кканани бищун лъикӀаб вариант щиб жо кколеб? Жагь, кӀудулъ, авторитет, والمال, буцӀцӀуде къасд, اللذين هما وسيلة إلى التوسع في المنكوحات, авторитетги бугунани, буцӀцӀиги бугун, гьеб мехалъ букьарал чи беларищ гъосолха? Гурищли? والمطعومات, тӀагӀамалги рукӀинарищха? Мискин чи вугунани кафеялда кваналав, бечедав вугунани шведский столда, пятизвёздочный гостиницалда кваналарищав? Хадуб, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев, ثم يتبعها, доб жагь, кӀудулъиялдаги буцӀцӀудаги хадуб бачӀунила أنواع الرعونات, квешал тӀабигӀатазул анвагӀал, وضروب المنافسات, къецбаял. Байбихьула цин гъол руччаба жодор цоцалъ къецбаз. Гурищха? Алъул васасе бусараб, долъул васасе бусиго, бусичӀунани дой йигъана. Долъе бусара, алъе бусиган амри айигъана. Цин-цин букӀизе бегьула обстановка кӀиязеги буси, рес гьечӀо кӀиего йигъана. Гурищха бугеб? Кидаго дуниялги руцӀцӀун букӀинищха? БукӀунарелъидал. والمحاسدات, байбихьула цин хӀасадал. ثم يتولد بينهما, гьанже гъозда гьоркьоб байбихьула кӀанцӀизе آفات الرياء, рияалъул балагьал, ва къватӀив вахъана цин гьав хали вуго бечедав чи. Гурищха? Байбихьанцин рия, гӀужбу. Лъималаздалъун чӀухӀи, руччабаздалъун чӀухӀи, бугулъиялдалъун. وغائلة التفاخر والتكاثر والكبرياء, чӀухӀиялдалъунги, лъимал гӀемерлъиялдалъун, гӀамал кӀудулъиялдалъун, ثم يتداعى ذلك إلى الحقد والحسد. Долъ рачула цинги хӀасадалде, хӀикъдалде. Ще, дуниял цӀикӀкӀана рес гьечӀо хӀасад лъунчӀо, хӀикъд лъунчӀо. Дов нилъер умумузул хӀасад-хӀикъд дагьаб букӀана жакъа нилъеда дандеккун. Нилъ гӀурцӀунги руго, магӀишатги бу, амма нилъер хӀасад-хӀикъд бу гӀурхъулъа араб куцалъ. والعداوة والبغضاء, тушманлъиялде ццин бахъиялде. Хадуб цо чанго мухъалъ ал-Имам Гъазалияс хъвадулев: وكل ذلك ثمرة إهمال المعدة, гьеб кинабго бугила кванил рукъалъулъ бичча-бихъанти гьабиялъ бачӀулеб жо. وما يتولد منها من بطر الشبع والامتلاء, чехь цӀезабиялдалъунги, гьединанго гӀуцӀун кеп бусиялдасанги, инсанасда тӀаде бачӀулеб жоялдасанги бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьелъ инсан ккола хӀакъикъаталда гӀемераб жо жинда сверухъ бугев чи, цо гьадинан балагьизе гъов бегьулар, гъов гӀатӀидго балагьизе ккола, гӀатӀидгоги балагьун, Аллагьасукьа хӀинкъиялда гъоркь кинавги лъун, гьеб махалъ бисмиллагь абун гали тӀамураб махалъ, гьев чи вуго хъущтӀичӀевги гӀодов ккечӀевги чи. Амма гӀанкӀ гӀади кӀанцӀ-кӀанцӀун, кӀанцӀ-кӀанцӀун унев чи вугин, гьанив гӀодов ккана ганчӀида нахъа ван, дова зазихъахъида нахъа ван гӀодов ккана, довехун цо пуланав жоялда долдол ватана, ахиралда гӀодов тун ватана. Гурищха? Гьедин бегьуларелъидал, гьелъ нилъеца гьеб рахъалдасан цӀуни гьабизе ккола. Гьединанго тадбирул манзил. Рукъалда хъулухъ гьаб битӀарав вуго Бахлъухъа СагӀду-хӀажияс МухӀаммад РагӀаби къуддиса сиррасул. Цинги хъизан гьечӀеб рукъу жанибила чирахъ баканиги канлъи букӀуларинав. Канлъи букӀуларинав. Бахлъухъа СагӀду-хӀажияс МухӀаммадица къуддиса сиррас Бахлъухъа цо чиясе чӀужу ячун йикӀунев. Цо къоялъ гъос жинца хъвалеб жо буго чияс, гъосул тӀехьалда бугеб жо буго, жиндир къасд кканила гъой чӀужу къватӀие йитӀизе. Къасд кканила. Гъосинда щибгоги абичӀого жив витӀанила лъабго гъурущги босун, цо чӀужу хварав чиясухъе гъоб кьез. Жив гъосухъе щведал, гъов чӀужу хварав чиясул рукъуве ал-алеб бараб гъосул рукъ бихьараб махалъ, жинца тӀокӀалъ къасд лъечӀила чӀужу къватӀие йитӀизе. Гурищха? Хасго возраст араб махалъ веренеца чӀужу къватӀие йитӀуге щейин абунани, гьанже гӀолохъаназегицин руччаби щолареб махалъ чӀухӀун вукӀун. Херал, нилъее руччаби щвелищ, щварайги ккун чӀвану, живго гӀуруца улев чияс кквезе щварав чи къан ккулев киниг бичӀчӀулев гури. Гьеб цӀудураб жо, цӀудулъ гьеб. Гьелъ тӀуцебесеб рукьи гӀадинасеб рукьиги букӀулар. ТӀуцебесеб нилъее ячӀулей гӀадан йиго, нилъ мискинаб маха, язихъаб маха нилъее ячӀулей гӀадан. Хадур нилъер рачӀулел гӀадамал руго гӀемерисел нилъ ресалде ккараб махалъ, нилъер машин бихьун, хъулухъ бихьун, цӀар бихьун. Гурищха? 0000 абулеб номерал рихьараб махалъ ячӀуги йикӀинищха? Гурищха? Гьелъ номеразе гӀоло рачӀулеги руго гӀемерха. Номеразе гӀоло рачӀулеги. Гьелъ мискинаб махалъ нужедасан гьирги гъинги баччарай гӀадан, хӀакъикъаталда дой нужее къо ккараб къоялъ ятулей гӀаданги. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалебги: «إن الكرام إذا ما أيسروا تذكروا», цинги хириял гӀадамазайила, бечелъараб мах жодода рекӀеде щулила, «من كان يأتيهم في بيتهم الخشن», мискинаб мах жодохъе рачӀулев вукӀарал чи. Гьелъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, Хадижат, радияллагьу гӀангьа, хун жий дуниял тун аниги гӀурумелъ рекӀедаса инчӀо, ва хадурехун жинца чан руччаби рачаниги гӀолохъанал ругониги, Хадижатида цере цунигиял лъезеги лъечӀо. Гури вугеха? Хадижатида цере цунигиял лъезеги лъечӀо. Хадижат йикӀана тӀуцебесеб макъамалда. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеасан ккола: «وكثرة العشيرة». Цинги хъизан-агьлу гӀемерлъиги. Хъизан-агьлу гӀемерлъиги. Нилъеца абуна, гӀемерлъиялъ жо кьоларо чиясе качествоялъ гуронин абун. ГӀемерлъиялъ щиб пайда кьел? Цо-цояз цинги абула, жинцайила фулане ункъо ячанила, ай, къурузаби лъугӀизейилан. Гъодинан гаргадулаго цояс кьун буго лъикӀаб жаваб гъозие. Ресалда ругел чагӀазда цадахъ вукӀулев цо вуго, нижеда лъалев, анкьго соналъ цебе дос бицараб жо нижего. Жив вукӀанила цо ункъоявгун цадахъ ресалда ругел гӀадамазул, цояв вукӀанила ункъо ячарав, цояв вукӀанила лъабго ячарав, цояв вукӀанила кӀиго ячарав, цояв цо ячарав. Гьанже ункъо ячарас абулев вугила цо ячарасда, мун вугин лъабго зина абулев чи. Ай, лъабгоги ячизе кӀулаго, дойги ячичӀого, дол къурулъуда тун зина абизе дол таралха. Нужеегицин букӀила гьеб рагӀи, букӀиларищха? Аллагь, букӀула нужеевха. ГӀабдулгъафур МухӀаммад, УхӀлеб суалалъе жавабал кьулаго киналго релъанхъейилан. Гьанже бачӀана гьоркьоб суал, хӀарималъул ракӀ кквезе бевулевищинаб. Киназго вукъуф вухъалавамуна, щай гъуравгищина, 90% гъоккунгел хӀарималъул ракӀал. Ва нилъ рунлъун руго, нилъее букӀаралде гьимун, букӀичӀелде вукъуф вухъалде гьарун гӀунун яги ригъун. Гьеб жо шаргӀалда данде кколар. БукӀаниги букӀичӀони шаргӀияб хӀукму босизе ккола самгӀан ва тӀагӀатан аб. Гьеб маха вукӀула бусурбанчи. Гурищха, по кайфу шаригӀат босулев чи кайфушник ккола гъо. Бусурбанчи гъо ккола, кайфушникха. Цинги гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Гьанже цинги дов ункъо ячарас абун буго, цо ячарасда мун вугин лъабго зина абулев вуго чи. КӀиго ячарасда абун мун кӀиго зина абулев вуго чи. Гурищха, лъабго ячарасда абун буго мун вугин цо зина абулев чи. А жинца абунила гъосдаха. Дуца гъой цо чӀужу ячулаго 10 000 доллар хвезабуна, гъов ункъо ячарасда абун жинца. Дуца цо чӀужу ячулаго 10 000 доллар хвезабуна. Доб 10 000 долларалъухъ дуда кӀоланин ункъо мутагӀалимасе ригьин абизе. Ункъо мутагӀалимасе ригьин абураб маха дуда кӀолеб букӀанин одновременно микьго чи зинаялдаса цӀунизе. Ункъго мутагӀилги, ункъго мутагӀалимасул чӀужуги. Доб щин дуца цебе тӀаса бищичӀеб гьаб дурго цуяй ячиялдаса? Дуе къварагӀун батани обществоялда къурузаби лъугӀигиха, Аллагьасукьа хӀинкъиги гьаб доги батани. А доб букьулар. БичӀчӀанищ дуда? ТӀуцебесеб чие гӀарац кье букьулар. ГӀемерисел ресалда ругел чагӀаз гӀарац кьула цӀар бугеб махалъ, веццулеб мах. Гьеб цебегӀанго ЧӀикӀасул дибир рацунха рузман къоялъ абураб буго, жинда чӀалгӀун бугила гьаб гӀарац кьурал чагӀаз список цӀали, жиб жо къоялъ рузманалда халаго заманги хвезабулеб бугила, дугӀа абун тезе бугила садакъа кьурал чагӀазейинав. Хадуб цо чанго рузманалдаса гъос абуна, доб цӀарал рехсечӀаласа хадубила дагьаб гурони бачӀила кьулеб жо. Дагьаб гурони бачӀила кьулеб жо. Гьеб жакъасеб къоялъ бугеб жо. Гьелъ хӀакъикъаталда бугелъидал гьанибехун раче, чан вуго мутагӀил рес гьечӀеб хъизан абизе кӀолар. Раче гъозе руччаби. Гьеб чанго налъига гьечӀищ, вацал? Гьаб бугеб унти ккола гьаб диналда сверухъ, кинахун хенезабуниги гьаб гьубу жив-жив чиясул кисинибе улеб бати. Гьаб диналъул рахъалда бегьулари гьаб тезе, Аллагь разияб рахъалда бегьуларищ, вацал, гьаб тезе? Бегьуларищ тезе? Кинабго жиндие цӀудураб заман бачӀана гьаб, диналъе цӀудурав ватуларо, дов диналъе цӀудурав гӀабдаллъун рикӀкӀунеб заман буго. Гьелъ ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавияс абунала, къуддиса сирругьу, чи камиллъуларил гӀадамаз гӀабдаллъун рикӀкӀун гурого. Вилълъа унгого нуца шаригӀат цӀуне нуж, первый категориялъул гӀабдалзаби гьаризур гӀадамаз. Первый категориялъул гӀабдалзаби. Дуниял нухда бачизе лъалареги, бичӀчӀи гьечӀелги, жакъа къоялъ бугеб обстановка лъалареги, гьалги долги гъол, битӀараб сиясату шаргӀия лъикӀаб буго. Амма шаргӀалъул хӀудудаздасаги бахъун сиясату шаргӀия букӀулар, букӀулевила? ШаргӀалъул хӀудудаздасаги бахъун. Гурида жаниб букьухъе свере мун, шаргӀалъул гурида жаниб. Амма шаргӀалъул гуридасаги вахъун жужахӀалъувеги ун, щиб сияса букӀулеб? Щиб политика букӀулеб? БукӀуларелъидал. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. Цинги, гьелъ ресалда ругел чагӀаз жодор цо 10000 доллар кьун гъоланчичӀого, гьабе ункъо мутагӀалимасе, ункъо мутагӀалимас чӀуги микьго чи цӀунизе кӀола гъосдахъ. Нецц гъоб смело абу, дицаги хъизан къулу микьго сумар мах гьабуна рес гьечӀев мутагӀил вукӀиялъ. Гурищха? Рес гьечӀев мутагӀил вукӀиялъ. 24 сон базегӀан дун гӀадин течӀого рес бугезе раче. Ле, гӀарац бугел гӀадамал, гӀарац гӀодобе балел гӀадада. Амма кьезе кӀоларо. КӀоларо. Нахъеги абулеб кӀоларо кьезе. Дагьалуго кьезе кӀолех. Кьезе кӀолел рукӀан, гьаб Дагъистаналда гьаб мискинлъийищ букӀула? Гьаб Дагъистаналда гьаб язихълъийищ букӀула? Гьаб Дагъистаналда гьаб чуруклъийищ букӀула? КӀудияб минаялда цебе бугеб рахъ гьабизе кӀвезе ккеларев чиясда миллионазе доба кирпич сукӀараб мах. Рахъха, вацал. ХӀукуматалъ гьабизегӀан вегун чӀечӀо. Жинда цебе бакӀлъидал гъов вугеха, бегьулари гьабизе? Жиндир минаялда цебе асфальт униги, цемент уни тӀезе бегьуларищ, вацал? Квералищ ракъвадулел? Цинги хандакъ киб нилъеца бухъулеб, дов асхӀабзабаз бухъараб киниг 10 къоялда жаниб, цинги 5 километраги бащдаб халалъи бугеб, 4 метра гӀеблъи бугеб, 3 метра гъварилъи бугеб, 10, 9, 10 къоялда жаниб хандакъ бухъана Мадинаялъ авлаялъ. Нилъеца хандакъал кир рухъулел, минаялда цебе бугеб, цинги гьагъа мусорги нахъе гьабун, турбаги лъугьун, гьагъаб лъин ине бакӀ гьабулари чагӀаз. Киб бухъун нилъеца хандакъ? Гурищха, цинги вачӀула асхӀабзабаз гьадин гьабулаан, асхӀабзабазул бициз. Гьелъул разубалаз ругел малаикзабазда, цинги гванзаб цӀедул махӀ гьалавусаро гьав къияс гьавичӀого бегьиларо. Бегьили? Бегьуларелъидал. Гьеб лъазе ккола. Нилъеда нилъерго даража лъазе ккола, на каком уровне нилъ, нилъ нилъеда рекъараб жоялда чӀезе рукӀизе. Гьелъ рес гьечӀо хӀакъикъаталда гьал жалазе климаталдасан, цинги берцинаб лъикӀаб, гъоб климатги хисул, гӀадамал рихьун, чи рихьун, гьаб гьабун, дов гьабун. وثواب المجاهدة في القيام بنفقتهم. Гьединанго гъосие бугила гъос цӀакъ бахъиялъул кири, гъов гъозие нафакъа кьезе чӀеялдалъун. Нафакъа кин кьулеб жакъа гӀемерисезухъа, алиментал рахъула судалиги ахӀун. Судалиги ахӀун рахъула алиментал. Жиндир наслу, чӀужуял лъищ хьихьизе кколеб, кколищ, вацал? ТӀагъургилъун авги вуго деловой куцалъ, асул наслу хьихьизе кколеб чӀужугӀадамалъ. Гурищха? Гъой чӀужугӀаданги ас цӀар тӀамурай йигониги, асул васасул эбел ккеларищ гъой, букьараб гъол саяхъаб иш гьабуниги жиндир вас инжитлъизе вугев ккеларила? А йикӀичӀого йикӀите гъосул чӀужух. Асул лъималазул эбел кколагури гъой, ккелари? Я. Жакъа нилъеда бихьула, нянькалъи абун, цо лъимаде кагӀан бугеб харж. ТӀубараб асул рукъ цӀурал лъимал хьихьараб махалъ, алъ гӀарзаги кьун судалдеги ахӀун бахъизе кколеб буго, ав бахӀарчиясухъа алимент. Авго вугоцинги, цуяв михъал тарав, цуяв мекеш тарав бихьинчи хазаиралда. Гьеб жо къад кколаро, вацал. Яги жинцаго жиндихъе рачӀарал хьихьизе бихьинчияс гӀадинан, яги гъолъухъ тезеги тун нафакъа кьун хьихьал, гьевила бихьинчи. Цинги, гьанир цо щуго гьарун, дура цо щуго гьарун, гъура цо щуго гьарун, катица гӀанчӀи гӀадин гъолги ран-ран тун, миллат гьабичӀо лъимал бевли, кидавцин бевла. Цинги, гьелъ нафакъа. Гъоб нафакъаялъулги хал гьабизе ккола, гъолъулги миллат гьабизе ккола, хӀалалабги кьезе ккола гъозе, хӀарамабщинаб жоги гъозда ккун гьабун, вализабиги гъозул рахъулар. Бокьараб росулъ, къадарабщинаб, хӀалихьатабщинаб жо гьабулев чи хал гьавунани, гьагъав чи ватула, эбел-инсуца хӀарамалдаса хӀарамаб кьун кваназавур. ХӀарамалдаса хӀарамаб кьун. Бокьараб росулъ хал гьабунац. Яги умумул имамзабазда данде рагъарал, гурищха, яги дозие хияналъи абурал, яги хӀарамаб гӀаммаб халкъалъул буцӀцӀи чун ккарал, гьеб халкъ батула хадубехунги гьагъабго базарги гьагъабго балагьги халкъалъе бугелъ. فإن كان الولد صالحا, гьанже вас лъикӀав вугонанила, لحقه بركة دعائه, гъосда нахъ гӀунтӀулила гъов васасул дугӀа. وإن توفي, хванани, كان له شفيعا, хванани гъов вукӀулила цинги щиб жо, гъосие шафагӀат гьавулелъунги. Хвананищ цинги гъов лъимер букӀуле шафагӀат гьавулелъунги. Нижехъа цо лъабго диналъул вац, домаха коммунистал заманелъ, Махачкалда хӀасибатин абун кутакаласан лъикӀ гӀадан йикӀан. Кутакаласан лъикӀ гӀадан. Цинги гъолъул гъуре жани рачӀулаго гъува жани вукӀун Меседлъас МухӀаммад къуддиса сирругьу. Гъос аму гъолъ гьабасухъгиги балагьун, цо алжаналда нужер эбел-эмен руххун вугеб куц бихьизе лъикӀанинха нуж гьединан диналда рукӀиялъинаб. Цинги аму гъос гьаб дуниялалъул рукъу эбел-эмен кинир рахчарил рукӀила жодол лъимал цӀу абуниги хӀалихьатаб пиша абуниги гьагъадинан алжаналдаги рукӀулин дол алжаналда ругониги рахчарилел дуниялалда рукъу ругел жодол лъималаз квешлъи абураб мах. Дозда гъо лъалеблъидал, дозда гъо лъала, гьелъ ИгӀанату тӀалибиналда хъвадулеб буго рузман судуял зобалаздаги рахун, арвахӀал ахӀдел рукӀу, ле гӀадамал жодо минаялда жанир ругел, ле гӀадамал жодо чуязда рекӀун ругел жакъа машинаби теха, ле гӀадамал жодо ретӀел ретӀун бугел, нужеда ниж рекӀеде щулел ругищинаб. Гьелъ гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ИгӀанату тӀалибиналда цоги къиса хъвадулев ву, ИгӀанату тӀалибиналда цуясда макьилъ бихьула, цо борхатаб мегӀералда тӀад гӀодов чӀун цуявги, гъо мегӀералда гъоркь цо тӀибитӀил бугеб бакӀалда мугь бищулел цогидал чиги. Гьанже цӀех-рех гьабидал гъол ратула цинги хварал арвахӀал. Дова тӀад вугесда абула, дуца щайила гъо бищуларев ам. Гъов чияс абула, жиндир вас вугила пуланаб базаралда бича-хиси абулев вукӀулев, кидаго жиндие цӀалун жинца пулан-пуланаб жо кьулев абун, жив гъолде хӀажатав гьечӀила. Гъо бищулел чи ругила гӀаммаб дугӀаялде хӀажатал чи, жодор лъималаз жодое жо битӀун бачӀуларел. Жодор лъималаз жодое жо цинги битӀун бачӀуларел. Цинги нилъер гӀадинасеха, лъагӀелда жани кӀудес урду абизен улеб магӀарухъе, цо нуха хабаде рахизе, дурасгӀаби терелеги рукӀун, гьемахъа кӀал кквечӀого нуха хъукӀулеб хъалияб рухӀул дурах. Гуриша, кӀудес урду абизе гӀайибалъукьа хӀинкъ. Цинги цо жив хаду доб базаралде индал цо гӀулухъанав вас вугоанила дос макьилъ, цинги дов чияс абураб жо бичулев. ЦӀех-рех гьабидал дов вас вугоанила дос абурав. Цо чанго сон индал жинда додинабго макьу бихьанила, довго, дов чиги вугоанила дол гӀаммазда гьоркьоб гъо бищулев. ГӀаммазда гьоркьоб гъо бищулев. Щиб кинабун цӀехедал гъос абунила жиндир дов вас хванин, гьанже живги хӀажалъанин жинца гъо бищизейилан. Гьелъ абула, чияс жив хварама, аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив хварамаха жинда хадуб бачӀулеб жоялдасан кьечӀониги, гьеб ккола жинца нахъе тарав лъикӀав вас, малъун тараб гӀелму, ва гьединанго чӀун тараб гъветӀ, гьединго нух, гьеце цогидаб садакъату жария. Гьеб ккола аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ай, доз кьечӀониги жиндие бачӀулеб. Гъолъул магӀна кколаро инкъатӀа абидал цогидаз кьураб щоларо абураб магӀна. Гьел хӀадисалъул жиб-жиб рагӀиялъул магӀна гьабизе ккола арабский грамматикалда рекъон. Цинги, гьел цо жиндида рекӀеде ккараб уличный мацӀалъ Къуръан-хӀадисги баян гьабун хваразе кьураб жо щоларилан гаргадун гуроха. ИнкъатӀа къутӀана, пуланав чи хӀалтӀудаса ана, гъов чиясе харж къутӀана гурищха, амма цогидас кьураб жо гъосие щоларо абураб магӀна кьолеб гъолъ? Кьоларелъидал. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, вацал. Цинги, ал-Имаму Гъазалияс гьеб ИхӀяалда цӀа гӀатӀидавун бицулеб буго, иншалла, нилъеца нужее хутӀараб тӀасияб дарсида бицине толеб буго гьаб гӀедегӀун цӀалулеб тема. Гьаб буго кутакалдасан жанире лъугьун лаззаталда цӀализе кколеб тема. Лаззаталда.